Alright. Okay, kami mula dengan 2014. Okay, 2014 tu kami memang um, tidak tahu arah, tidak tahu apa yang kami mau jadikan sebagai satu platform. Jadi kami mulakan dengan try and error lah 2014 tu. So kami namakan Kota Kinabalu Photo Week. Kami berkomuniti sudah lama. Jadi bila sudah lama, kami fikir dia mesti ada titik tempat penghasilan. Kan? Bila kita buat satu benda, so kita tahu bahawa apa yang kita buat tu, bila kita buat, dia jadi foto. Ataupun bila kita buat satu benda, foto jadi buku. Bila kita buat buku, kemudian kita akan market dan suara kita akan didengar. Dan ini yang menyebabkan golongan anak-anak muda yang pada masa 2014 tu, saya bersyukurlah sebab diorang sanggup duduk sekali dan apa peranan pun yang diberikan kepada mereka dalam community untuk membuat photo week tu, diorang terima. Okay. Hari pertama tu kami selesai susun semua untuk Kinabalu Photo Festival tu pukul 3 pagi. So itu yang satu cabaran lah. Kita pasang semua sekali dan boleh tengok juga dalam website. Itu pengalaman lah. Kami ambil pengalaman itu untuk kami bagi tahu generasi yang baru. Dan waktu tu saya tidak, dan rakan-rakan lain tu tidak tolak lah. Kami ambil saja siapa budak-budak baru yang mau bantu kami bagi dia join. Okay, masa tu kami panggil beberapa nama besar untuk datang. Tapi waktu tu bila benda itu terhasil, sangat bagi saya di peringkat saya lah bagus. Di peringkat saya bagus. Tetapi kita perlu sesuatu yang merubah cara orang berfikir. Jadi apa yang merubah cara orang berfikir adalah dia perlukan pendidikan, education. Sebab itu saya selepas daripada 2014 tu, saya pergi cari 2 komuniti besar di Indonesia masa itu. Okay. Pertama saya pergi Panafoto. Tahun pertama saya cari, tapi saya tidak jumpa Panafoto. Waktu itu Panafoto pindah satu tempat. Saya dengan Mas Aga Permadi cari tempat itu, kami tak jumpa sebab mereka baru pindah satu pejabat baru. Jadi saya gagal untuk jumpa Panafoto masa tu. Jadi saya ke Antara, Galeri Antara. Saya di situ, saya tengok macam mana benda itu ataupun dia punya aura tu yang boleh kita pelajari. Saya tanya kos macam mana, apa penghasilan, bagaimana akhirnya. Banyak pertanyaan saya tu datang situlah, tapi saya simpan, saya catat lah untuk rakan-rakan lah, untuk rakan-rakan nanti bila balik kita boleh susun ikut acuan tersendiri. Okay. Jadi saya cuma dapat email dan bercakap dengan Ang Suang Ti masa tu. So diorang adalah orang-orang yang kuat di dalam Panafoto dan memang teringin untuk ada kerjasama lah dengan Panafoto masa tu. Okay. Jadi 2014 tu syukur alhamdulillah lah event itu berjaya dilaksanakan. Namun perlu ada penambahbaikan yang sangat banyak. Setelah pergi Angkor dan barulah kita pergi 2016. So pada mulanya memang kita mau momentum tu 2 tahun sekali. Tapi memandangkan semakin lama semakin banyak input yang boleh didapati di luar dan diorang boleh
senang untuk diorang ber apa bercerita lah kan. Jadi kita buat 2016. Dan sinilah kali pertama saya sebelum saya jemput beliau jadi mentor, kita berkenalan dululah sebenarnya. Okey, jadi saya pun tidak terfikir pun nak mau jemput ataupun mengambil Ahmad Deni Salman ni sebagai mentor yang kita panggil lah daripada negara jiran Indonesia lah. Dan bila tengok profil, okey, dan saya pun pertama kali saya jumpa Ahmad Deni ni dia di perasmian buku Romi Perbawa rasanya. Ya, di situlah saya dengan Abdul Salam. Saya pergi dengan Abdul Salam dan di situ saya pergi lagi kali kedua untuk cari panah foto. Okey, tapi waktu tu tidak kasih kami cukup untuk kami jumpa. Jadi yang saya dapat temui adalah Eric Pratasya dan juga Ahmad Deni lah. Masa itu Ahmad Deni saya dengar dia komen tentang buku, okey, isu-isu yang berkaitan dengan buku yang telah siap. So sangat-sangat berbeza lah dengan suasana yang ada di dalam penglihatan saya saya sendirilah secara peribadi. Saya tidak nampak ada perkembangan yang baik seperti itulah kan. Di sini memang cukup baik tapi pasti ada lebih baik daripada itu. Dan alhamdulillah itulah kali pertama saya nampak Deni dan saya first impression tu memang ini selalu bila bincang dengan Syamsharin, dia akan beritahu bolehkah budak-budak kita cope up, bolehkah mereka kejar dan mereka buat seperti mana yang rakan-rakan lain boleh buat kan. Jadi saya anggap itu sebagai satu cabaran lah bila Syamsharin dan saya berbincang. Jadi saya jemput Romi Perbawa jadi mentor sebenarnya 2016. Tapi saya tahu Romi punya nama besar dan tetapi dia bukan seorang pendidik. Itu beza dia. Dia juru gambar. Okey, dia juru gambar tapi dia bukan pendidik. Dia tidak boleh membentuk. Dia tidak boleh bagi perubahan dan bukan semua juru gambar pun ada aura itu. Okey, ada alignment itu. Ada yang boleh ambil gambar saja tapi dia tidak ada, bukan tidak ada, dia ada tapi tidak kuat maknanya. Okey, dia perlu belajar lagi begitu. Jadi saya dinasihatkan oleh Romi untuk cuba tanyakanlah dengan Deni. Syukur alhamdulillah Deni punya respon yang sangat baik dan saya orang kecil lah tidak sangka lah Romi Deni sahut cabaran ke Kinabalu untuk bantu kami yang memang perlu belajar dan saya sangat berterima kasih lah waktu itu. Jadi banyak perkara yang saya dapat belajar dengan Deni dan banyak nasihat, tips yang dia bagi pada masa itu. Dan waktu itu 2016 bermulalah satu festival di mana kita diberi kebenaran oleh Kementerian Pelancongan Negeri Sabah. Bukan suka-suka kita pergi taruh nama festival, tidak. Kita dapat kebenaran dulu dan akhirnya menteri benarkan kita gunakan nama itu untuk 2016. Maknanya itulah kali pertama kami guna nama festival. Okey, jadi dan mungkin pada masa itu Kementerian Pelancongan percaya kita boleh nampak apa dan kita mau buatlah dengan tim ini. Okey. Dan mentor pada masa itu Ahmad Deni Salman, Eric Pratasya, Syamsharin dan juga Aga Permadi. Jadi apabila kita lihat festival ini, sebenarnya dia ada hubung kait
Bila kita tengok kenapa balik-balik kita panggil Aga Permadi, Aga Permadi, Aga Permadi. Jadi sebenarnya orang-orang yang sudah belajar foto story, kebanyakannya bukanlah semestinya selalunya akan gunakan alignment hitam putih dalam satu penceritaan foto, tidak juga. Tetapi itu selalu berlaku. Selalu berlaku dan punya alasan tersendiri. Jadi alasan tersendiri itu pastinya kita buat, biarlah apapun yang kita buat pasti ada justifikasi kita kan. Dan Aga Permadi ni dia punya touching untuk editing Photoshop dia, dan dia juga seorang juru gambar. Dia bukan seorang Photoshopper, Photoshop punya orang. Jadi dia tahu alignment-alignment basic yang perlu dia kongsi, dan ini ada hubung kait. Kalau orang tahu, dia mesti orang yang sudah ada pengalaman dan sudah ada tahu tentang dia, pasti akan pergi ke Aga Permadi untuk macam mana kita touch up. Sebab seninya itu sangat mahal dengan Aga Permadi. Jadi alhamdulillah kita masukkan alignment pendidikan di dalam festival ini, dan disitulah bermulanya satu corak. Kita bentuk pemikiran. Kita bentuk pemikiran untuk rakan-rakan yang punya kuasa dalam foto ni untuk belajar. Macam saya kongsi dalam bab 1 lah. Jadi kelas pertama Denny Salman tu diikuti setelah diorang qualified sebab kita tengok tidak perlu lagi kita tanya bila masuk kelas tu, dia tidak perlu lagi kuasai, dia tidak perlu lagi tanya Denny ni basic macam mana, ni rule of third tak macam mana, atau tidak payahlah tu. Itu orang-orang macam tu kita bukan tidak mahu, cuma itu perlu ada di kelas lain lah, ataupun perlu latihan lah kan. Jadi Denny tidak akan sentuh sangat benda-benda perkara itu. Jadi kalau sebab kita masukkan alignment baru yang buat kita berfikir sebenarnya. Sejarah, penceritaan, pembacaan, pendidikan. Ini yang lain lah, lain yang daripada apa yang pernah kita terfikir lah. Jadi student pertama Denny itu adalah Abdul Salam Kadirun. Kemudian Yuzi Yusof, dia cikgu. Cikgu yang dia juga buat story tentang pelajar dia, dan dia punya foto story kebanyakannya berkaitan dengan keguruan dia lah. Dia punya murid-murid, dan dia tidak lari jauh. Jadi dekat dengan dia. Cikgu, dia ambil sekolah Indonesia, dia ambil sekolah dia, budak ada seorang budak tu istimewa bagi dia ambil. So kita boleh tengok touching hati seorang cikgu tu di situ. Dan Abdul Salam ni saya suka dia punya kesungguhan lah, semangat dia itu yang saya kagum. Dan dia belajar, dia cuba ubah cara dia melihat. Dia pergi masuk kelas. Sebab dia ni adalah orang yang sanggup bayar sampai 3, 4, 5, 6 ribu belajar kelas yang dia tidak tahu pun ada kelas yang lebih murah daripada itu. Dan ialah kan dia sekali dia tengok yang dia dibandingkan, dia sendiri cakap lah, dia yang bagi tahu dan saya just kongsi apa yang dia pernah share. Dibandingkan dengan apa yang dia bayar 4, 5, 6 ribu tu untuk apa yang dia dapat dalam KPF ataupun JPC ni, dia memang sangat jauh beza lah kan. Jadi bila dia masuk ke dalam kelas Ahmad Denny, dia dapat belajar sesuatu yang lebih, saya rasa besar lah. Sebab Salam ni dia sudah belajar dengan Ubin, dia sudah belajar dengan Samsharin, jadi dia sudah belajar dengan Denny. Jadi banyak konsep-konsep yang lebih jauh, yang lebih tinggi yang boleh dia dapat. Selain daripada itu, ada seorang lagi pelajar Denny, iaitu Sadiq Ashraf. So di sini nanti saya akan kongsi 4 video
montage dia orang lah kan. Jadi mana-mana yang tengah live ni nanti boleh share, lagipun live ni nanti boleh ulang balik dan dengar apa yang saya kongsi. So kita Sadiq Ashraf ni dia datang dan datang untuk cari pengalaman lah, dan dia memang saya pun tidak terfikir untuk dia datang pada masa itu. Dia punya kedatangan tu pun agak istimewa lah. Dia pergi cari environment dan dia ditemu duga dulu untuk join, melihat kepada artwork dia. Jadi saya bagi tahulah dia ini bukannya yang yang biasa-biasa kan. Kalau biasa-biasa tu kita benarkan lah. Jadi saya tengok kesungguhan yang begitu dalam lah. Saya pada mulanya memang berat untuk kata okey kan, tapi dia tunjuk lah, ni orang-orang ni yang saya sebut ni memang ada semangat yang luar biasa lah. Okay, jadi Sadiq ni juga saya jumpa di Jakarta International Photo Festival ni antara rakan-rakan, dan jumpa masih macam biasa, tidak ada yang berubah dengan Sadiq. Syukur Alhamdulillah, sebab bagi saya yang berubah adalah gambar. Hebat macam mana pun anugerah yang kita dapat, kita tidak perlu berubah. Kita yang penting cara kita berfikir tu kita berubah. Orang yang saya sukalah satu mengingatkan diri saya juga, makin kita belajar, kita akan makin tunduk. Kita ikut resmi padi. Jangan ikut resmi yang tidak ada rasmi lah kan. Itulah. Jadi diorang ni antara yang datang belajar. Dan seorang lagi, dia ada 4 orang. Tidak silap saya. Awang Fairuz. Ya, saya rasa Awang Fairuz. Pai daripada Bintulu. Pada masa itu memang Pai antara yang paling muda lah waktu tu. Jadi saya puji juga Pai ni, dia sudi untuk terima cabaran tu, dan yalah, dalam tempoh masa yang muda tu macam-macam dia boleh buat lagi kan. Jadi dia orang masuk kelas lah macam biasa, dan hari pertama, hari kedua, hari ketiga sudah mula jalan bercakap sendiri-sendirilah. Mula sudah macam seorang lagi adik Faris, Faris. Dia orang ada 5 orang rasanya. Jadi bila selesai kelas itu dengan cabaran yang ada, saya tanyakan Denny sendiri, dan alhamdulillah lah, Denny sangat kagum dengan kerja buat Abdul Salam Kadirun ini. Ini bukan saya yang cakap, tapi ini guru dia yang maklumkan daripada pelbagai sudut, dan kebetulan lah selepas Salam habis selesai KPF tu, dia ikut satu pertandingan international tawau, kebudayaan tawau lah rasanya, dan alhamdulillah dia bolot hadiah 1, 2 dan I think 1, 2, 3 dia bolot lah. Jadi tu rezeki lah, saya anggap rezeki. Jadi ini antara pelajar-pelajar ataupun mereka yang pernah lalui 2016. Jadi kemudian kita pergi 2018, mood agak berbeza. Ada orang yang pergi belajar, dia 2 aja. Satu, bila kita boleh belajar, kita berubah, dapat gambar makin bagus. Kedua, dia terus stop. Itu ada juga macam tu, sebab dia mungkin cari momentum, ataupun rasanya saya perlu masa untuk cari foto ataupun cari cerita yang perlu saya kongsi gitu ya. Baik, saya selang-selikan sedikit, mari kita kongsi tentang bahan daripada Abdul Salam ni. Saya harap kita boleh dengar dia punya ni ya. Kalau tidak dengar nanti boleh ni. Jadi ini salah satu yang bahan 2016. Kita tidak share terus benda-benda ni apabila selesai festival terus kita letak dia up di Facebook, tidak. Jadi biar kita rasa dia punya nilai itu bila kita cari, tengok balik, kita boleh tengoklah macam mana hasil kerja dan juga
diorang lah kan. Okey, baik, saya share ya. Laksa entongku dibuat upiku, maka ada yang ku tunggal di kayu-kayu mareo mataku, pagsusunan kulasa bayanambanan kaan peti binisara bangta amumin kaan dayang pabalingakan, oh dayang kulasaku ampunun nabaranku lasa mintong tapeku sampai nitong buunu sumilan giwaktu pamuan umaku kasilasan ikhlas tongan
Okey, itu tadi kita share tentang Sadiq Ashraf. Sadiq dia duduk dalam kelas Denny juga, dan juga masa yang sama, 7 hari dia berada di 7 hari ke 6 hari dia orang berada di Kota Kinabalu. Dan satu perkara yang memang agak susah adalah bila dia orang dapatkan dia orang dapatkan isi. Isi penceritaan yang mau dijadikan sebagai satu perkongsian semasa kelas Denny itu. Okey, jadi saya bawa kepada video seterusnya, iaitu Yuzi. Okey, Cikgu Yuzi ni. Kita dengar Cikgu Yuzi ni. Jadi saya harap ya. Reminds me of childhood memories where everything was as fresh as the bright blue sky. Now and then when I see her face, she takes me away to that special place. And if I stay too long, I probably break down and cry. Child of mine, sweet love of mine, yeah. Sweet child of mine. She's got of the bluest skies, as if they thought of rain. I hate to look into those eyes and see an ounce of pain. Her hair reminds me of a warm, safe place where as a child I hide and pray for the thunder and the rain to quietly pass me by. Sweet child of mine. Sweet love of mine, yeah. Sweet child of mine. Saya harap lepas ni ada dengar suara lah. Takut nanti kacau lagi. Okay. Okay. Dia memang begitulah kan. Okay. Ini teknikal ni memang kadang-kadang bikin geram. Jadi kalau sudah kelang kabut nanti hilang idea. Okey, itu tadi daripada Yuzi Yusof. Dia cerita tentang anak murid dia. Anak murid dia yang agak istimewa untuk dia. Dan dia buat, dan budak tu pun masih sekolah di situ. Dan itu adalah antara perbincangan yang diorang jadikan sebagai satu sharing lah semasa kelas Denny. Dan ini adalah hasil yang terakhir lah kan, maknanya dia akan berakhir dengan satu penceritaan seperti ini. So itu beza dia konsep-konsep yang kita ketengahkan dalam festival Kinabalu Photo Festival ni. Dan dia memang perlu masa panjang, kena fokus, dan perlu ada mentor. Bukan kita cakap belajar daripada YouTube tu tak bagus. Cuma dari YouTube kita tidak ada guru khusus yang boleh mendoakan kita dan bagi kita tunjuk ajar secara face to face kan. Itulah yang membezakan dia, kenapa kita perlu ada satu mentor yang boleh share. Dan 3 video yang saya share itu adalah daripada kelas Denny 2017
16, okey. Dan kami ada koleksi untuk 2018 dan 2019. Banyak sebenarnya mau kongsi ni. Dan saya harap ini adalah video terakhir yang saya nak share sebab rakan kami ni Syarmila ataupun dikenali sebagai Elang ni terlibat dengan kemalangan baru-baru ini. Jadi dia antara juga pelajar terbaik lah, terbaik mungkin daripada banyak sudut. Kesungguhan dia lah untuk mendapatkan penceritaan yang mau dia share, dan saya dapat dapatan daripada daripada rakan-rakan yang maklumkan bahawa Elang sudah pun keluar hospital lah. Dia pun ada di rumah sudah dan tengah berehat. Mudah-mudahan cepat sembuh dan cepat sihat. Dan budak ni pun tidak ada kamera. Kamera tu pun kena curi kan. Jadi cabaran lah, memang itu cabaran yang dia hadapi. Dan dia ini tapi ini bukan kelas Denny, ini kelas Samsharin. Dan dia menceritakan banyak kali lah dia tukar topik ni. Itu jadi salah satu benda yang kita kena steady waktu festival ataupun waktu ikut workshop ni. Jangan cepat-cepat terus tukar topik. Buat topik ni tiba-tiba tukar lagi topik lain. Itu satu benda yang akan menyebabkan kita kelang kabut lah. Okay, banyak mau buat benda, kita kena ada perancangan lah kalau mau buat kan. Kalau saya cuma tambah sikit tentang bila Samsharin selalu akan bagi tahu bila buat satu foto story atau essay, mungkin boleh mulakan dengan SWOT. Okay, SWOT ni adalah satu yang kita senaraikan dulu kekuatan tempat tu, kelemahan, okay, ancaman dan juga peluang lah, yang boleh kita jadikan sebagai satu isu. Jadi bila kita dapat isu, kita akan dapat tajuk. Bila kita dapat tajuk, baru kita boleh buat karangan. Dan kita write up lah, kita apa nak buat. Tapi kalau kita datang, kita terus fikir, terus mau buat, confirm kita tak boleh buat. Okay, buat dulu. Sebab itu dia kena rancang. Dia kena sebenarnya workshop di Kinabalu Photo Festival tu mengajar kita merancang lah. Okay, dia rancang, dia duduk sana, dia ambil, okay, dia buat SWOT dia, okay, cari kekuatan, cari kelemahan, cari ancaman dan cari peluang. Daripada situ kita tahu isu dia. So isu tu apa yang kita mau shoot. So shoot nanti ikut karangan dan ikut apa yang kita belajar, yang telah pun kita dapat daripada kelas. Okay, itulah maknanya connecting the dot. Kita sambung dan dia jadi satu story. Okay, kita tidak boleh datang turun. Bukan tidak boleh, cuma kita yang teruk lah nanti. Tapi okey, kita tengok video yang dihasilkan oleh Elang untuk kelas Samsharin ni. Jadi mudah-mudahan akan bagi pembakar semangat lah bagi rakan-rakan yang belum join, belum bersama kita lah, untuk rasa macam mana bila duduk satu kelompok dapat cerita benda yang sama. Okey, baik. Kita tengok Elang
Okey, itu tadi daripada Elang. Jadi mudah-mudahan dia cepat sihat lah. Okey, jadi itu antara pengalaman pertama dia untuk menghasilkan foto story. Orang apa, selama ini saya rasa dia panjang sikit, 8 hari ke masa KPF yang KPF yang baru-baru inilah 2019. Okey, jadi ini adalah hasil dia. So saya teruja pula nak respon tentang second hand KK Bah. Dia cakap, salam Tuan Guru, handphone sekarang canggih, kamera pun canggih. Ya, betul. Okey, dia sama lah, setiap zaman itu dulu filem, lepas tu dia pergi DSLR, kemudian dia pergi mirrorless, dan kemudian sekarang kita tidak boleh tolak dia akan pergi handphone. Macam mana pun memanglah DSLR dan juga kamera yang punya body tersendiri ni memang tidak boleh lawan handphone sebenarnya. Tapi kehendak pada masa sekarang, seperti mana yang kita tahu, dia VOCA, kita tidak boleh sangka. Dan kita generasi akan datang, dia hanya akan guna apa yang ada di depan dia. Dia tidak akan cari benda-benda. Jadi samalah, bukan kita cakap orang-orang yang main filem atau main DSLR tu tidak pandai, bukan. Maksudnya pada waktu itu kehendak masyarakat dia akan pergi mana. Macam dulu masa kami buat tubuhkan perkara-perkara ini, masyarakat masa itu pergi Facebook, pergi foto. Dan orang-orang yang ditengok masa itu adalah jurugambar, fotografer. Sana sini pun orang akan sebut pasal fotografer. Dan everybody want to be a photographer masa itu, kan? Tapi zaman itu berlalu sudah, habis sudah, tidak ada sudah waktu itu, kan? Jadi waktu ini dia VOCA, tidak boleh agak. Orang sekarang start sudah main YouTube. Okay, everybody mengajar pun dengan YouTube, pendidikan pun dengan YouTube. Dan sekarang apa yang berlaku adalah sharing pun dengan FB Live ni. Kita bercakap, berkomunikasi guna Meet. Saya bercakap dengan Ahmad Deni di Indonesia, jauh-jauh jumpa depan Meet. Okey, cakap dengan Samsharin, cakap dengan Ahmad Sofian. Tu teknologi mengubah kita sebenarnya. Tapi cerita yang kita mau sampaikan dalam kita punya bengkel itu tidak berubah. Konsep apa yang kita mau belajar, kenapa kita pergi kelas, itu yang kita kena tahu. Kalau saya percaya dia akan berubah, dan makin kecil, dan persaingan tu sangat kuat lah. Dan janganlah pula salah faham dengan apa yang saya sampaikan bahawa mesti pakai handphone shoot. Tidak lah, janganlah cakap begitu, kan. Jadi kemahiran tu kita tidak boleh bohong, memang banyak kemahiran orang-orang yang mahir, bagus. Tapi teknologi kita terlampau cepat sekarang. Dan saya tengok rakan-rakan yang suka main filem tu, dia orang buat balik, ambil balik. Memang satu benda yang sangat menyeronokkan sebenarnya. Okey, baik. Saya sampai kepada video yang terakhir, dan juga rasanya persoalan tu, bolehkah tidak orang landscape atau orang wedding ikut KPF? Saya cakap boleh. Cuma satu je yang perlu kita katakan dengan diri kita, bila kita datang bengkel atau kita datang festival, jangan bawa gelas yang penuh dengan air. Itu je perumpamaannya. Kalau datang dengan gelas penuh, kita duduk dengar orang komen, orang ketawa. Sebab dia orang ni memang suka main sikit, kawan-kawan yang datang ni. Suka macam-macam lah, banyak cerita. Kadang-kadang bila duduk pun bukan cerita pasal foto sangat pun, cerita pasal bandel, kasut, banyak benda-benda yang kemudian story, bagaimana ini, banyaklah dia orang punya cerita-cerita yang sebenarnya kita boleh connect, kita sambung dia jadi begitu. Jadi kalau orang wedding, saya percaya kalau belajar foto story, memang dia tengah buat dokumentari pun, dokumentari pasal perkahwinan, kan. Jadi dia punya hasil tu kan nanti sangat cantik. Jadi boleh. Kalau saya rasa ada juga permohonan daripada orang wedding. Hari itu si Ancoy, kan,
Ancoy ada daripada Sandakan tu dia ada apply, tapi mandangkan dia punya permintaan itu sangat tinggi di Sandakan untuk ambil wedding, so dia tidak dapat ikut. Dia di antara yang mau cuba masuk kelas Denny. So tu satulah yang, dan bukan saya nak menakutkan yang kelas Denny tu nak susah atau tidak lah. Kalau kita mau belajar perkara tu, kita sudah ready lah, zahir dan batin kita sudah kena ready. Jadi jangan yang tekan sikit sudah macam hilang. Baru kita tengok cerita benda yang kita expect tu benda lain, sudah kita tidak dapat benda lain, kita pun tinggalkan workshop. Kita bagi kelas pertama dulu, kita bagi percuma. Percuma tu lah orang lari pasal benda free kan, benda free. Jadi kadang-kadang orang tidak hargai benda percuma ni. Jadi sekarang kita bagi sedikit hargalah dengan workshop itu. Sebenarnya nak bantu, tapi harap-harap mudah-mudahan dia orang rakan-rakan lain akan dapat fahamlah tentang apa yang kita mau sampaikan. Baik, saya bagi ruang sedikit masa untuk sekiranya ada soalan boleh tanya di di ruangan komen live ni, nanti saya cuba jawab. So sebab Kota Kinabalu, Sabah ni sekarang besok memilih, jadi diorang besok mengundi. Jadi mood semua sekarang ni cerita pasal pilihan raya lah. Jadi mudah-mudahan rakan-rakan yang pergi mengundi esok berhati-hati. Sebab kadang sekarang ni kita tidak boleh jangka kan. Baik, kalau ada soalan rakan-rakan. Baik, kita akan share tentang workshop bengkel ni semua selewat-lewatnya pertengahan Oktober lah. InsyaAllah kalau tidak ada aral melintang, kita akan bagi tahu dia punya borang untuk rakan-rakan join. Siapa yang mau join tu bagi tahulah, bagi tahu kawan-kawan supaya dia orang dapat dapat belajar lah. Itu yang paling penting untuk siapa yang mau datang sharing nanti. Abang Azlan, bila buat kelas di Tawau? Ya bang, saya teringin sangat pergi Tawau dan buat mini festival lah kan, tapi lebih bagus seronoknya kalau orang Tawau. Sebab kalau boleh sebab Salam ada di Tawau. Siapa lagi? Bayu Hero pun ada di Tawau. Alip Chandra pun ada di Tawau. Orang, jadi mungkin boleh minta bantu dia orang bagaimana masuk konsep dululah Abang Azlan. Masukkan konsep dulu. Kita masukkan dulu apa yang kita rasa kita mau buat. Kemudian kita nak pergi mana, begitu. Saya nak buat apa, saya masuk sini, saya mau buat apa. Pasal ada banyak peringkat umur yang masuk ni. Ada yang kalau ikut betul, ada yang umur jauh daripada saya pun ada yang mau belajar. Tapi kita akan lihat orang cakap dia akan ambil contoh macam Adik Elang, Noraini kan, orang-orang yang baru. So nanti diorang akan ada step lagi. Jadi diorang ni boleh menyumbang lagi kepada generasi diorang. Jadi kalau abang-abang yang datang belajar tu, saya bukan cakap tak boleh. Tapi waktu itu kita akan fokus apa yang abang mau. Macam tu, macam Abang Azlan kan, apa yang Abang Azlan mau belajar. Sebab kita nak boleh ada masa lagi mau belajar banyak benda kan, banyak benda. Jadi kalau ambil satu, saya mau buat ini, saya fokus kepada sejarah di Tawau. So nanti boleh tanya Salam, sebab Salam pernah buat tentang satu jalan tentang orang Jepun di Tawau. Dia buat. Ni tu saya rasa exhibition dia kena pamer di Korea waktu Swan International Photo Festival. Jadi dia pernah buat itu. Banyak benda yang saya rasa boleh
boleh korek dan tanya dengan salam lah, sebab abang dekat dengan salam. Okey, sekarang ada satu, saya rasa satu kami punya intern lah, saya punya budak yang tengah saya monitor sekarang adalah Disha ni. Disha ni budak Tawau juga, so saya minta dia jumpa salam. Okey, jadi dalam situ minta jumpa salam, jumpa Alif. Okey, jadi kita mau nampak bagaimana berfikir tu. Setelah, yalah, latihan ambil gambar tu satu hal, tapi cara berfikir, cara macam mana konsep itu masuk untuk kita sampai. Kalau tu bukan selain daripada technical terus 24 jam, tidak. Dia cara fikir, cara kita sambung antara 2-3 part dalam fotografi dengan non fotografi yang boleh jadi satu benda yang sangat besar. Okey, merangkumi benda tu. Okey, baik. Semoga saya menjawab soalan Abang Azlan. InsyaAllah bang. Cuma kalau dapat abang join kami di sini lagi cantik, sebab abang akan jumpa banyak rakan-rakan yang macam-macam cerita lah. Dia orang street fotografi pun ada, okay, potret pun ada, wedding pun ada. Kalau orang dah datang, kita mana boleh tolak kan. Jadi itu saya anggap sebagai tetamu dan silaturahim yang baiklah kan. Okey, baik. Hisham Razali ni dari Penang. Jangan lupa saya ya Abang Jebat. Nanti bila KPF saya akan hantar gambar. Ya, insyaAllah Hisham. Hari itu terlepas dia ada hantar ni, kawan daripada Penang. Terima kasih Hisham komen. So kita tahu Hisham juga ada foto yang bagus. So at least ada perancangan yang baik lah. Okay, baik, saya tengok kalau ada komen lagi. Saya anggap sebelum saya tutup lah. Ya udah lemak. Okey, Supian beritahu tahun ini kalau kita harap kita ada visual exhibition. Okey, ya insyaAllah Supian, satu idea yang bagus. Nanti kita fikirkan, insyaAllah boleh, sebab saya tidak boleh buat semua benda. So kalau dapat idea tu kita fikir-fikirkan mana part yang boleh bantu, insyaAllah. Sebab salah satu workshop di KPF ini, kalau tidak ada halangan, mudah-mudahan kita dapat satu koordinator daripada Angkor Photo Festival. Okay, jadi boleh join lah workshop dia. Dia akan share tentang how to coordinate kita punya gambar untuk exhibition, gambar berapa besar size, kemudian apa material. Dan saya sangat beruntung lah, sebab kita beruntung lah sebab dapat dia mau join kita kan. Jadi harap-harap itu yang rakan-rakan mungkin boleh join dan dapat belajar lah. Okay, tentang visual exhibition ni nanti saya akan cuba bincang dengan Encik Yuzi lah, sebab Yuzi yang in charge untuk exhibition ni. Saya akan bincang dengan Yuzi kalau dia ada coming up with idea. So nanti boleh saya akan ketengahkan dengan dia, insyaAllah. Baik, Abang Azlan, salam juga membantu. Cuma kekangan COVID-19. Okey, ya bang, memang kena ni lah, kena Google Meet ataupun Zoom lah. Okey, jadi itu yang itu adalah salah satu tools yang ada untuk setakat ini untuk kita sharing. Baik, saya akan stop pada 10.15. Jadi kalau ada lagi soalan kawan-kawan. Terima kasih Supian bagi idea. Okey, Aisyah, insyaAllah. Okey, bagi rakan-rakan yang ada gambar cantik, technical yang bagus, jadikan satu foto story lah. Tu saya punya pesanan lah. Saya tak boleh cakap ni terus kamu mesti ikut, tak. Saya just bagi lontar idea. Okey, fikir-fikirkan. Kalau tidak dengan belajar dengan saya ataupun belajar dengan kawan-kawan lain, boleh tanya Supian, boleh tanya alumni yang lain lah. Sadik pun ada. So okey, ada banyaklah orang-orang yang boleh kita tanyakan. Okey, dan saya rasa di Semenanjung antara orang yang banyak membantulah festival ini dan memberi idea yang tidak hentilah. Okey, Samsharin tu beruntung lah sebab kawan-kawan dia di sana, jadi ambil masalah jumpa dia. Okay, kan, sebab kadang-kadang bila apa yang dia katakan mungkin tidak sama dengan apa yang kita cakap, tetapi kadang-kadang benda tu bila kita sambung connecting lah, kita connecting the dot tu, kita akan dapat benda yang baru lah. Kita macam sekarang ni, kita tidak boleh buat sendiri, kita mesti ada satu tim kawan-kawan kita yang akan bantu. Okey, jadi itu satulah. Mudah-mudahan saya harap
dengan sharing video Salam, video Sadiq, video Yuzi ni, dan juga video Elang. Saya harap rakan-rakan akan nampaklah seronok sebenarnya waktu bila 7 hari diorang berkumpul tu. Saya bagi gambaran, diorang tidak fikir apa tu masa tu. Diorang hanya fikir macam mana nak selesaikan masalah foto story atau penceritaan dokumentari ini saja. Dan bila hari akhir, itulah masa yang paling diorang tunggu. Tahu kenapa? Sebab diorang akan nampak penat, lelah, nangis, tawa diorang dekat foto yang diorang buat. There's nothing. Dia clean. Kalau saya lah, situlah kita boleh nampak macam mana. Dan everybody akan duduk dan tengok, kan? So, itu yang kita bukan boleh pretending you must tengok kita punya gambar. Tidak. Everybody yang datang tu, saya percaya semua tu tengok. Sebab waktu tu, di situlah dia tahu betapa penat. Bangun pukul 5, naik macam Sofian, naik bukit, cari John, dia jatuh turun bawah lagi, patah balik lagi, cari lagu salah banyak. Okey, hantar, lepas tu salah konsep lagi, last minute pusing lagi sana. Kadang-kadang berselisih dengan kawan pun tidak tegur. Dapat tajuk dua, ni kawan yang rebut tajuk ni lagi. Banyak benda yang berlaku di dalam festival tu yang kita tidak nampak di festival lain, kalau saya rasalah, kan? Dan kemudian dia masih boleh duduk ketawa-ketawa lagi. Lepas kena pisang goreng, best of the best. Cuma sekarang COVID, kita agak terbatas, dan itu yang menyebabkan video-video ni bila tengok balik, wah, kita boleh dapat rasa betapa penatnya, tapi berbaloi. Dan dia tidak berakhir di situ. Memang dia orang akan buat buku, dia akan buat photobook, okay? Kita akan join foto dummy festival. Kita bawa lah orang-orang, kawan-kawan untuk sama-sama aktif dan hebat macam orang-orang rakan-rakan di Jakarta. Itu kami punya peranan lah, untuk supaya rakan-rakan boleh ada ruang dan tempat untuk belajar, insya-Allah. Okey, baik, saya ucapkan terima kasih. So seperti mana yang saya katakan, so 10.15 nanti kita jumpa bab lain. InsyaAllah saya akan minta alumni lain mungkin akan share tentang pengalaman mereka lah. Okay? Setengah jam. Okay, kita minta diorang, mungkin kita minta Yuzi ke, Salam ke, Sofian ke, okay, Noraini. Banyak nama-nama yang saya sebut ni yang bagus lah. Okay, lepas KPF dia ada progress, dia sentiasa ada progress. Okay, ada juga yang ada tapi dia perlahan, slow. Jadi bukan kita tidak mau sebut, nanti insyaAllah kita sebut semua. Okay, baik, terima kasih banyak-banyak rakan-rakan yang sudi luang masa. So maafkan saya kalau ada benda yang saya sebut yang menyebabkan anda terasa. So saya, kalau mana yang baik tu sebar-sebarkan, mudah-mudahan kita dapat manfaat bagi kepada orang lain. Dan kita jumpa untuk bab 3 nanti, insyaAllah. Okay, baik, Assalamualaikum.